Kedamtang bu signify ingkoi rahiniar ni KSA Inglong Pho Hauraghat Regional Committee atumpen cepatir piponsi bike rally mate peace and awareness rally asai kedengpon. Bangso sai kedengpon Dipu Central atumpen Karbila medamai longpen pangchengsi center dengkimu aklamalong chetongsi Uttar Borbil rongkut lutsi dong mukakpen havar kehat paning tiarong patua klamalong an paledamsi malomso maipidopon. Labangso sai long Central Committee pen Maipu Dun Maipu VP Kongchunbang Thangsing Timung pen Chenglok Ongdung Central ke Jatum Chesongdun Lapen Hawar Ghat Regional Committee pen Maipu Robin Kiling Kongchunbang Budha Terang atum pen Chenglok ke Ongdung KSA Klembang atum Chetongdun si Mai Pachunpon Bangso asai piposi dengponang kokma pu atheke alang litung pen akemang son phot hepen si bike rally padupamlo Bangso along Article 244A ke pachun vekji trading license non-tribal aphat KPP deji Karbi Anglong Autonomous Council along Achu Kumar KP along mate lang red lang ipen KPP deji aphat non-tribal aphat long le pata KP ingto nangpu non-tribal voter list kang khanche phan pusi puak kemang pensi alang litung pini chesong ponro penangana songja tum lam karbok dun thap apu thakta ning kang samse chepak lang pen Athe 6 scheduler lo longley pata kipi voter list kang thanjia phana puthak KSA atum kachisong ke APHLC asong aphansi ke claim pikali pusi thangsing timung pen pachini pon political social organization do anta kachisong vek nang ji alam lo majok le kachisong nang japon sita chisong dun vek nang po kheilong ria phan karbia khaita mekprang tang lo pusi alangli hin pen lam thejai pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum lason pho akemang RD ke pipen kapapleng vek jiaphan tuning report. Nili poli Karbilo chale strong kaskom ASCC tu betame litum isi memorandum ke pathik du athe Karbi Anglong arlosi imut India Prime Minister lang set protang pe itum hemprek kali asong tum ang ke chilang pepen itum memorandum pa jirunang asila so itum ASCC ta punpe tikibom dambom kaskom dum tikira pet dambom lo bon tame hadak koson kopi bene nili tumhan appointment mang long level lo memorandum ki pidunji abar sai bedelo asi ningduk meme iri tumhan lamthei siwet prime minister ang no kaningji tunji phasai tum apor ki peder ningduk meme ning oi meme lasi non ki bang jilangan ni iri tum central government phantame state government hone compel jasa kom dunangji alang ni tuman sai jok je alang ni tuman sai jok je Karbi rat hanang pahanan set ang itum claim pulotante ilitum in summary pensi kaya peace pensi kaya itum chonghong dun pharmacy itum chuton pharmacy itum article photo kilong lok gitu itum matawin kasi kado kami tami ilitum cherap chitu pensi nangli nili nanggila so party nanggila so song pensi ilitum ikai bet pensi la constitution lang kido harbu da itum implement sila nangji lapen ajak ding kru penang song pada demand do separate electoral roll ku halabang so separate electoral roll kami Rap jin pen Karbi Anglong Autonomous Council ka selam di pasti sisik kon pe pulotang ti itum koson ti mukibang dilang itum labang so Karbi Anglong Autonomous Council itum bitang Karbi Anglong Autonomous and awareness really kopia join ni sikipat dunang kok pulotang te apang si kadok kawiarat ta kachini nang digilalo itum Karbi arat mati Anglong suara kari aningkan ko an penilitum kachisong hemprek penceng lok kapre ay sumo ka kami apong ang pagmilibang kami hala so itu makiman ikipatun dia pang kimatkawi langdam protang ke direct central government state government direct interference depend itu mana kibet mana bolipik lasinon bisa lang itu cetanam sinang Karbi Anglong arar kari mate Bharat Kicharia lolong itu mana kitok piang article 244A tame ini tumhan ningkan fikir soselo kachisong tabon tame ini tumhan ikipatun PG alam ke central government non state government non laban Karbi Anglong Autonomous Council Kicharia abang fiatum inisiatif ke NIA joinik pini ini tum constitutional long kitok dera kita mela bang so article 244A ningkan ko an ni kachisong itu chisong nas egamlo Hawar ke hatpen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live